Pernah ngalamin air dari water heater terasa lemah waktu mandi? Padahal pompanya nyala, tapi tekanan airnya nggak kuat? Nah, ini dia solusinya. Gunakan Shimge PW-250 F, pompa booster khusus air panas yang bikin tekanan air tetap kuat dan stabil. Pompa ini dirancang khusus untuk sistem air panas, dengan daya 250 watt dan bahan full metal tahan panas, jadi aman untuk digunakan di jalur water heater gas atau listrik. Dorongannya hingga 30 meter dengan aliran stabil. Nggak lagi deh mandi air panas cuma netes-netes aja. Dilengkapi sensor otomatis, flow switch, yang membuat pompa nyala hanya saat air mengalir, hemat listrik dan nggak perlu repot nyalain manual. Bodi pompanya solid dengan impeller brush anti karat, dan motor chopper winding yang kuat serta tahan lama. Shimge PW-250 F cocok banget buat kamu yang pakai water heater rumah tangga, supaya mandi air panas tetap nyaman dengan tekanan sempurna. Sobat Jakpir mau tanya-tanya tentang pompa ini? Komen di bawah ya.